Shap ekasi sinama-honors and diplomas, makanjalo sithola kuma-corners. They say that Jesus died for our sins 'cause we were born sinners. Yiko sisidala strong, senza wrong ngoba ngeke siphile long. Dala what you must in this point of time. Impilo iphila fast 'cause not last. Ah, siphezu kwemishini ukuthi siphume elokishini nomabhodo same time angasasebenzi emakhishini 'cause they don't put the cash in, basiholisa ama-peanuts, bafuna sife si-broke, they taking us as a joke. Sincengisane etekisini ngapha le government is taxing nalama politicians abagcwele corruption. But yeah, ngacala ukuphuza ngina-13, ngabhema ngina-16, impilo yaselokishini sadlalela edustini, sigezile endishini, but manje sine-passion namagenge sayinyova wolalova besanokuvuka ngey'nkathi zeyikhova, sibe sishova singene na-shift la emafemini as long as sithola isalary. Khohlwa nge-future, ungawari, siphuze sidakwa ama-case, kusasa sovulela i-case ushaye nomfazi ubusobuvuvukele yibo ubufakazi, so uzithole emaselini grand sharp i-trap dayiding vuka mawulele ejozi bazokubamba i-two finger mazothi uyagoloza, uzozithola usemgodini 6 feet bese kudliwe after tears isidako sikhulume ngawe. Hayi, ah, mina Mash Peace bekunja yami ngimfrostana blind blind. Ah, manje ahethe ukuthi ivayele inja yami. Ah, rest in peace nja yami. Ah, rest in peace nja yami. Ikasi lisele ngamakhekhe kuphela. Peace.